Alright, masamkele ke usisi Sive bayithini ke ingxaki yakhe. Molo sithandwa. Molo sisiphi. Uyaphila kodwa? Phile kunjani wena? Ndikhona sithandwa sam, masiya. Ithetha noThandiso kwaMakha. Bandazi ngudakhi ke kulala lensuku ke ngapha eMount Elif emaxesini. Okay. Kodwa ke ngokuhlala ngapha eJoburg. Okay. Into endizekile ke sisithi ngoDisemba yenda dibano kanye ndathetha nalo mfana efowunini. Infact befonela umalume wami esekhaya ke ngelo xesha yaphendula ndimthi ifowuni umalume saphumile ndiyibona mosibhale bane na okay ayike buze umalume ke ndimxelele ke hayi qaba ke umfana ke uye wathameka ke okanye wathina apha efowunini le voice hayi abese ba interested ke ngapha kum ayike ndichaze emfaneni uziba ke wena ke ngokuphangela okanye ngokuhlala ndithi hayi ndikhona apha ekhaya kodwa ke sometimes ndaseJoburg namatorho. Oh hayi mose singabonana ke moseJoburg okay hayi umfana ayishe kanjalo lento hayi ke nyani ngiyikile ngofepha ngezeJoburg xa ndifike eJoburg lo malume wami lube sekhaya ngelo xesha uphangela apha eJoburg naye hayi afune ke kuzosibona ke fethini umalume wami ezefethi ke kube mnandi kube njalo kude kufike ixesha lento ke itorho liphelile ke ngifuneke ndihambe ngiyozama elokishini hayi ndihambe ndiye elokishini malume wami usekhona samane ndifowunela kanti akayazi umalume into ba ukholo umfana ndandikhe ndathetha naye ifowunini yakhe yena kuyitsho nyanisele nje xa ndifika ke apha elokishini ke umalume wami ezazondibona kanti namhlanje uhamba nale tshomi yakhe phofa sifowunelana sathini yagqibela ngokufowuna nomfana hayibo xa efika apho umalume ke unikeza intro kuba ngumthana wami lona bla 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 hayibo umthana lona ngathi ngiyamkhumbula nje kanye ngithanda zangikuphendula ifoni hayi ndandikhe ndayiphendula ke nabe sizo oh hayi ke azanze ke hayi ke ahambe kumalume nomfana kanti umfana uzophinda abuye yena yes hayi ke sithethe ke nomfana sidibane sithetha ke sibe right nomfana umfana ke ngokwezinsukwini andixelela uba kodwa ke sisendine problem even though ndingathathanga kodwa ndinabo sisababini endibonana nabo hayibo ababini bhuti but banezitori zabo abasisi okay hayi ngokuyinsuku ke sithi zihamba ke andixelela isitori salo sisi wokuqala lo sisi wokuqala ke mntanam uyaphangela unendlu yakhe endaweni ethile kwalapha eJoburg so mna ndingumuntu ofuna unkosikazi hayi umuntu ofuna ukuthandana nje so lo sisi bengendaxelela ukuba nguyena mntu ke ngoku endizamthatha but ngoku asovisisana apha kule nto yale ndlu yakhe because mna nje mani ngumfana nje ndizimtela into yoba ndokhe umzi wami nekhaya lam so umntu onendlu yakhe ke sisi andiboni uba angakwazi uba aphile nam sakhe le into ndifuna ukuyakha and lo sisi akafuni nova ngento yakhe so silwa ngaloo nto ke ngoku nento yoba ke ngona ke sede ukhulelwe lo sisi so unokuso okuthile ke anako nje bekhulelwe nje into nayo ke ngoku ndisathatha ngoba ukhulelwe inoba ke mhlambi uzoba right xa sede wabe upetile but as long as esaphetha ngalento yalendlu yakhe hayi asizuvisisana sobabini okay hayi zihambe iintsuku sisithi zihambe iintsuku kungomatshi ngoku ngomatshi lo bhuti athi hayi mntana sekhaya decide ke ngoku into yoba masihlale sobabini because kaloku umntu xa ndifuna ukumthatha ndifuna into yoba ndimbone elapha kufutshane nam ndibone into ubungumntu uziphethe kanjani kwayena uyakwazi nokumphatha umntu ongutata. Uthe ke babini aba bantu owesibini umbalanga upho owesibini akakandixeleli isitori salo wesibini all right okay nam andikaze ndide ndiye endlini yakhe umane nje siza apha endlini siphume ke xa sifuna uba siziphumele ngesifamo okay hayi sike ngenye imini ngobhuti ezongichazela ke ngalo sisibini athi sisike le into izawuthanda ukuba nzima but ndacela unimamelisise kakuhle and ungangi-analyze wrong uyive kakuhle yonke le nto ezayithetha ndiyayazi uzangijaja but ndicela ujaje umntu othandana naye ungandijaji ngenye indlela okay sisi lo endithandana naye ndihlala naye ayibo ithina ngokule nto njengoba nje ndihlala naye sisi le sisi idala kakhulu apha kum
lo sisi ndidibene naye mna bendithandana okanye bendi-engage umntana wakhe, so intombi yakhe lo sisi. So lo mntana wakhe lo sisi uye akaziphatha kakuhle, sesinqanaba loba nyhani siyathatha ngoku. Hayi, wangaziphathi kakuhle umntana. Yintoni uyithethayo? Wangaziphathi kakuhle umntana sisithi, wangaziphathi kakuhle. Naye endlini ngusisi, ngumama womntana ebethandana naye. Mama womntana mama we-girlfriend yakhe, we-ex-girlfriend. Yes. So waphuma apha ku-girlfriend wangena kumama? Undibalisela ke ngoku istory sentoba kwenzeke kanjani na. Ewe sisithi. Hayi nibethule. Okay. Kwenzeke kanjani ke bhuti? Okay. Lo mntana njengoba ebenongaziphathi kakuhle ube mncinci kum. So ndimane ndiyoripota ke kumama, ayibo mama umntana wenza 1 no 2 no 3. Ayibo mama umntana wenza 1 no 2 no 3. Athi mama, hayi uzipeni ngicela umnyamezele uzawukhula. Okay. Alright. Uthi ke ndimane ndinyamezela, ndimane ndiziripota izinto. Dancama mhla kwangena imessage ethi efonini yalo mntana. Hayibo kanti lo bhuti uhlala naye uhamba nini ndiyakukhumbula. Uthi ngiqonda ke ndiyibuza le ndaba le message. Uthi hayi ndiyibuze nyani. Hayi lo mntana atsho phaya. Lwabalungisa kulo mntana wapheka impahla zakhe late wathi ayibhuti ndoyifakele nkweni ndicela uhamba goduki. Wahamba nyani umntana wagoduka. Uthi ke ngexesha lo mntana ehamba ndiphelelwe ngumsebenzi ndiyahlupheka and ndiyaqonda uba inoba ubalekiswa nayindlala le lapha endlini. Uthi ke ndaphathwa ngumsindo ke wona ndaqonda ngqo kumama wakhe. Ndifika ke lo mntana kumama wakhe ndithi hayibo sisi umntana kuhambile and ola lo ngibumthethelela lo mntana sithi mandimnyamezele izaba right. Ngoku ndiyasokola ndiyahlupheka. Ubani ngoku uzoba nami ndihlupheka ndinje? Ubani ozondithini ngoku? Uthi ke lo sisi athi hayi uzawubuya sawuthetha. Uthi yabona ke sisi mna ngoku ndizawuba nawe because aloku umntana kwakhe and uthi wayenomsindo nyhani ngobhuti ezixelela uba angenza nantoni nakulo sisi. Uthi yathi lo sisi ndizozama ukuba ndikusapote ke ndikurentela apho uhlala khona ndikuthengele ukutya. Yaqala injalo ke sisithi baendapha ke ngoku sebethandana nalo mama. Wathi wabumuva into lo mama uyohlala kulaa ndawo behlala kunentombi yakhe. Hayi nibethuna zintoni endibalisayo. Kanti ke sisithi ebaleka nje lo mntana sekhulelwe. Umntana kabani? Umntana walo bhuti. Zintoni na ndazonto ezenzeka ezimuvini ezothethayo. Yintoni lendikamalayo na? So undibalisela nje ke ngokwelibali nami sendiphatha. Umntana walo mama uhambe uhlukana nalo bhuti kanti semithisile. Ewe. And ngoku ubhuti uthandana nomama wakhe bahlala bobabini. Yes. Ngoku wena ka ubizwa uba uzohlala nawe uzohlala phi? Uthi ke ndizayohlala phaa kulaa ndlu. Ndibuza mna uphi ngoku lo sisi njengangoku alo sisi semsebenzini. Indlu yakabani? Eyakhe ubhuti. Eyakhe ubhuti but all along ibirenta ngulo sisi. Ewe. Uberenta lo sisi lenza lo bhuti aphinda ayorenta indlu yakhe naye apho kukho khona abantwana bakhe lo mama. So lo mntana ke uthe ngokuhamba kabhayize ke ade abumntana lowo kumnikeza umntaka ke akasamkhombi apha kodwa umfana uyazi umntana kwathi nyani kumntana uyafana naye. So umama ke ngona okay ke ndilantike ke mna ndiqonda hayibo ndizawuya njani ke ngoku mna apho ndizawuhlala njani ke kule ndawo xa kukhona umnikazi wayo kanti mna ndimangela olalo wayendingeke ndisiwe kule ndlu but ndinqona uba sinathi kunye kanye bengathi ndiforward kakhulu uba kanti kwakho ndiyanini nakwe ndizovesa isitori ke ngoku. Okay manje ke sisithi nalo uphangelayo uninzi usekhona kwipista but yena usabanje nje on-hold ngoba usakhulelwe kusajonga isimo sakhe sokukhulelwa uba xa sebelekile mhlawumbi uzawubantana. Okay hayi nyhani athi ke lo mfana ke ndicela ufika apha endlini ndizoba ne-meeting nalo sisi kodwa sisi dala ndisithi ndicela ahambe because ndandimxelela ndathi ke ndifuna inkosikazi uyayazi uba kwangoku ndandithanda nomntana ke ndandi-engage nathi uba ndandifuna ukumthatha. So andifuni nje ukuthandana kuphela yena uze wazohlala apha endlini singakhange siyithethe into ukuhlala kwakhe apha endlini uzile nje but kudala ndimxelela. Okay hayi nyhani ke ndifike ke kliniki ke ndifike ke lo angamtshati nje umama lo mntwana. Umama umntana kaloku sewahamba sephile obunye ubomi ngoku naloo tata wamkhombayo wathi utata nomntana. No senje umama lwahlala naye endlini umama lentombi ayimithisileyo. Uthi sisithi mdala akasakhona ukwenza abantwana so yena usafuna abantwana. Sekhulile lo sisi ahlala naye usathathile
yena lo sisi qha indoda yaye yabaleka yamshiya ibikhangela ezimali yambaleka yamshiya so ngoku iye yohlala emakhaya ke but isathathile kuba xa igoduka ngoDisemba ugodukela kulotata. Awundibalisele intsomo ndibalisele into eyenzeka kuwe empilweni yakho. Ewe sisi. Khayibamba apho ke ndilungisa apha